Yay, Mazula Bruno, welcome back. Yeah, to the YouTube channel Malawi Cameras. Abandi nima update awili. Yoyamba ndinkani kuzana ndi ndege. Iran yagwetsa yaombera ndege ya wa America F-35. Kumanso nkhani ya number 2 ndinkani yokuzana ndi aluya abempha papa. Yeah. Aluya abempha papa kuti yonde bilizi bempha lake ndi kuzana chabwe kuti abempha kuti yani for nkhani yambirira tikambe nkhani kuza ndi F-35 kandege ka America kamene ndithu kamene kakamachita kuti stealth ndikandege kamakono kamene ndithu kamauluka mwamba muja ndipo kamathira boma pyu kenako ikoko ndikuthawa ndikusowa osaonekaso ndi ndege ndithu yoti ndege yopsa kwambiri moti mabomba onse amene kumapezeka kuti akuphulitse uku timene ntchito imene timagwira ndi timene ndoto koma natikonza mamakuona kuti tisamapangidwe detected tisamaonedwe kuti aito koma zapeza zoti akandikandege kana pathu kuyambaso ndithu Iran inakagwetsa akaka tsopano akagwetsa and timvane pano after kukagwetsa kandege kamene kaka zapezeka kuti mazeno ngasi mmene muja makhala mpando uja makhala kuti ndege yakhale yaphulika muje ukamagoma takungoyatsa parachute. You understand? Ndepyu basi kana kugwa pha basi ndi parachute ija ndikampando kakoko ndiyeno zapeza zoti kampando kaja kagwa pyu koma mapayotiwo asowa like arangogwamo ndithu anathamanga kusowa. Yes, izi zachitika mu Iranimo moti pakali pano pa mapayoti amene wawa ali mutimo ali mmenemo. So America itawuzidwa kuti ndege yanu itizoona kuti ayishuta yagwa, America inakakana kuti hayi ifetu ndege yalisata sinashutidwe. Okay, something tuona kuti zikhala bwanji kena kuthumina amina Iran yapa konsiyani ziduswa sowani ziduswa za F-35 ndege ija thumina amina alengeza kuti akuluakulu anthu oti ali Iran momwe akugwira mutimo momwe. So pano chibeti ngapange apa nchani Iran TV yamalengeza kuti aliyense amene angabweretsa asilikali amene wakubeki kwa asilikali athu ayandira mphotho ayandira amene mphotho yapa mwamba. So anthu amdula limene lili tamatipasana anthu tamasakasana anthu amenewa chifukwa athawa akubisala mutimo akubisala mu Iran momwemo. Attention dear viewers, to the dear and honourable people of Kokiluya and Boyar Ahmad province. If an enemy pilot or pilots are captured and handed over, detained and alive to law enforcement and military forces, you will receive a bounty and a valuable reward. Kena also thumina amina makanaja America yama makanaja hayi tango zindike nthu alingirani kuja kwa abya fikr ndindike zawo mehelo kupita chanchani ndege zitatu nkumasakasaka msobano. It's like a rescue mission akusakasaka kuti anthu awo ali kuti pamenepo pamene pali nkhani ndeni mukana zoti ndege yanu ayigwetsa nanga mukusaka chani so nkhani ndimeneyo Iran ndithu inayankhula kuti zoti even awa amene afuna akuyenga ground invasion kuzapanga asilikali apa mtunda akubwera chachana akuti sadzabwera ndi moyo ndipo sadzatuluka ndi moyo ari muthu kwalowetsa komano kuti atuluke mu dziko la Iranimo udzakhala chisankho cha Iran kuti atuluke pana asatuluke chifukwa afera kuyani komwe. So awa anyamata awiri amene wawa ndithu nkhani ndi imeneyi ndithu kwavuta kwambiri akusakasaka Iran so kusakasakaso pamene alipo tani cheche chingachitike nchani ndithu ma update fetu kupatsilani ankhani imeneyi chabwino imeneyi yapita tikupatsa nsopano nkhani number 2. Nkhani ya number 2 niyokhuzana ndi ma Arab leaders. Maarabu apempha papa amupempha chinthu china chake ampempha chani. Okay, nkhani yambira apa kuti mumvetse bwino. Poyambirira
panali idi tachitika ku Jerusalem ko maisraeli anabwera yayi simungapangire wathamangisa Trump tegas mavideo tinakupatsani pompano. Number 2 inaba nthawi ya Easter, misa gonero a Christ naonso ku holy churches, holy sites, kumalo awo olemekezeka, chali chawo olemekezeka anapitanso kuti akarani kuti akapange mwambo wa Easter. Hayi ndithu asilikali a Israel anabwera ndi kutani ndiwalesa kuti simungapange kunoyeso chokani ko wathamangitsa. So chachitika nchani, papa anapanga fight hard kwa zoti madolo chimene chibwana chimenecho khalibwe ndilopusa kumeneko tsegulani. Akhristu akumeneko ku Jerusalem asavutike yayi tsegulani, otherwise tiyambana. Hayi ndithu na Israeli basi asegula hero asegula nthu atsegula moti yayi naneka nthu wa Kristu yani apita kuma chali chawo chali chimene chachikulu kukapanga madongosolo awo miyambo yawo. Koma no mzikiti wa Aqsa uja uli still closed. Tabwino ma Arabs adaona zimenezi ayankhula ena mwina apa mavachiluya amene mavachiluya cha Arabic خلي عليه بابا لا خلي عيله خلي عليه خزل عيله خلي عليه عاقصه عيله خيله بسران كني My humble apologies. ثانيا أحيي البابا اتخذ موقف شجاع وجريء عندما طلب بالسماح بالصلاة في الكنيسة المهد، وهذا يسجل له، ونتيجة ضغطه العالمي استطاع أن يسمح بالصلاة. ولذلك أدعو البابا في ظل الصمت العربي والإسلامي أن يدعو إلى فتح المسجد الأقصى المبارك بإذن الله في ظل الصمت العربي والدولي. Yeah, so translation tandauzo likuti akuti papa waonetsa kulimba mtima kwambiri, papa waonetsa kulimba mtima kwambiri, komanso watenga action kuti mpakana church chawo ku Jerusalem chisegulidwe, kuti mpakana Kristu azipembedza. Tabwino ndiye ife tikupempha papa yemweyo, tikumpempha papa yemweyo kuti atiyankhule Yesu alimenyere nkhondo kuti mzikiti wa Aqsa utaninso utsegulidwe ku Jerusalem kuti asilamu azikapemphera. I mean, I comment yangu ndio I mean, it's in your Mungu. I don't know. Kama what is it? Ubakao jana. Ubakao mbuzi. I mean, mwani ni sumunga ngwe like ini sumunga tengo action. No, this is guys. Is this Zombie section number 2? Is it Zombie section number 2? Guys, really? Are you serious, guys? Are you serious? I mean, I don't know. Arab leaders, why? Why? I mean, ndifake ajina Trump azingo vile zabe kumanyoza kuti yakuka bakukisa thakulanga nkhani zake zikhazi zimene zonso. Anyway, kumabe mchidomino mene Israel kupanga swabwino mpaka ndithu Mother Miriam amkhala manane amenewa masistera aja
watumiza message straight kwa Netanyahu kumuuza kuti ase iweyo uli kutali ndi Mulungu ndanza kuosera Juda nonse muli kutali ndi Mulungu. Ndamuyankhula amene amuyankhula ulape tikupempherera iweyo Netanyahu zimene kupanga zinthu zoyipa kwambiri kupha ndipo kadziko kamene ukumenyerako sikadziko kama m'Baibulo. I mean, sine. I mean, the mother, Miriam. Genocide in Gaza, in Lebanon. You are turned from God, and I don't know that God will protect you. We pray for you not to win the war, but to be converted and turn to the God of Abraham, Isaac, and Jacob, who sent his son to die for the sins that separated you from God, and who rose from the dead to give life to whoever will humble himself and believe. You said the other day, Mr. Netanyahu, that Jesus was a weakling, that he was this, that he was that. What you omitted is that he's God. Because okay, it guys, doesn't matter what thank you you so think much. a Taliban should be, You understand. what you think a warrior should be. Doesn't matter.